Photo la di. Jang nai do, one, two, three. Nang phone ri di. Khe college uniform dei khe nuhmo bo nang le mtui ni phai ye, tini yo bo zaga wo mang bo phai mi abo sa sakhlai. Tini boro phaimo ni, tini yo boro phaimo ni khe chini takhu song ni nouh khammo. Buktui zaga wo klái, bo nouh khammo khe? Khammo khe Monpui road. Hing khe Kanchanpur ni under ni pai tini, hing khe chung pho nuh phini bkha klái phi ou, bkha sai pho ma tong phi khe, rang pho poicha chung phi mai ya pho, tini yo mairong saiha se ni pho, no eri mai khe, brao ni bohouh chang khe, chini pho no bohouh chang nai, are hing ye, bo ma tong ou. Chini Bru snungnai pho Kanchanpur region ni ong ye, nuh ye, chung tini yo, je chung yak thangmo jora wo, tini ye, tini ye phai mi. Hing khe, bodei khe ye, jati no nuh khe kha sa mi hing hingmo dei, hing khe keha ma chaya ma ktor, ma chaya hingma le tre le thaohsuhmo se, nouh kham thanng mi hing khe tre le paimo sa ha. Hing khe bono wo chung je chini yak thangmo jora wo, Bru snungnai pho kha samo, chung pho kha sa ou. Hing khe chung pho no jati no kha sa khe si ou, kha hamya ong khe pho no si ou. Abo dei khe mo bai dei khe ye chung tini yo, je chung yak thangmo keha khe no chung, hing khe ang khe bo Kanchanpur Degree College ni president, Bru snungnai pho ni, hing khe aini yakgra wo secretary, boro wo tini yo mai si nai hing ye chung miya khe chini nuhsa ha, nuhsaomo le, nuhsaomo loge loge pho chung phaiphi mai ya, chini pho no exam rao sa phi tong ou. Hing khe abo ni sing khe chini 45, 12ta, 1ta, 4:45 wo khe pai ha, 4:45 wo paimo ni yakgo khe, hing khe bor khe bodei khe bodei bodei khe hing ye chung chunglai ye no, rang kho poicha no khruhmai ya pho, mairong jora wo dui keha sini yak khruhmo jora pho, ang ye tinglai phira sna, chini brouh, hing khe chini chung joto no khruhmo ba, hing ye, boro phai ye mai ye, ma tong.